وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. Formadde, قدم رجل من اليمن فسأل النبي صلى الله عليه وسلم. Yomon cóorottú uggwá Allar banda Modina Córifor mazé aiccé. Yomon cóorottú uggwá Allar banda hoçé aiccé ze? Modina Córifor mazé aiccé. Aiyóre Allar poigamborottu fusár gorér. Keén fusár gorér de? عن شراب يشربونه بأرضهم من الذرة يقال له المدر. Ya Rosulallah, añára Yomon cóoror mazé hodún córab hái, ín sona fut loi bana, ínor nam mizor buli hoó. Ki nam? Córabor nam óilde mizor. Córab bout dóilla nam asé. Ana, tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allar poigambor Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallam formaiye hádise pakor mazé, قال النبي صلى الله عليه وسلم: سيأتي زمان على أمتي يشربون الخمر ويسمونها بغير اسمها. Añár ummotor ran gorí de ekkán zomana aiyóre, ze zomanar maze nica háibar cót córab hár buli hoiyóre no háibo, nam bodoli oinno jinis hár buli hoiyóre háibo. Óre ki hoódde re, ture ek piyala ni biyar homodde. Nicár nam dóijje na? Córab hoi no hono? Merenda homodde. Óde ram homodde. Folana homodde, dosana homodde, poigambore 1400 bosór agottú hoiye. Añár ummot ran goríba ekkán zomana aibo, ze zomanar maze nica no hoibo, inore córab no hoibo, oinno dóilla nam ókkol bodoli bodoli háibo de. Hé zomanar maze foijjonto poigamborottu fusár gorédde, añárar Yomon cóoror maze sona fut loi bana de kisimor córab, inor nam mizor buli hoó, ya Rosulallah, añára in hái fariyum né? Poigambore fusár gorér, أو مسكر هو؟ Háile nica aiye né? Sahabi báiye hoódde, ya Rosulallah, naam, ói nica aiye. Poigambore hoódde, قال كل مسكر حرام. Zedún nica aiye de, de nicar kisim ókkol asé, beggún haram gorí diya. Ín buli ín buli enamot donam hono hotá nai. Nica aiye de ki ze? Haram. Tóile harami jinis ín zodi háiye de óile, Allar zate pake formadde, إن على الله عهدا. Allaye nizor uore zimma gorí loiye de, nizor uore wajib gorí loiye de. Allare honikka ki zimma gorí di fare né? No fare. Allattú icca lagi, Allattú gom lagi, nizor uore zimma gorí loiye de hondilla. إن على الله عهدا أن يشرب مدمن الخمر من طينة الخبال. E duniyar maze nicar adot banai de manúc, abar hotá forak asé. Atikka hái de manúc, adot banai de manúc. Iba woi diba niki saza aiyer, iba adot banai di tará. Allah ze atikka matikka uggwá betalot buzí háiye, abar toba dilla goijje, en hodún nai ze. Ín olla no ziya. Hotá gom gorí buza foribo. Adot banaiye hámica accá mori giyé goi to háiyore. E hédilla maincór mutallek poigambore formadde, Allar zate pake nizor uore zimma gorí loiye de, nizor uore uzu asé kina hoó zoruri gorí loiye de. أن يشرب مدمن الخمر من طينة الخبال. E nicar adot banai de manúc duniyar maze, edilla manúc ólore Allar zate pake bole tinatul khabal hábaibo. Ki hábaibo? Tinatul khabal hoddé hábaibo. Sahabaye keram ókkole no buzér. فقال رجل: يا رسول الله، وما طينة الخبال؟ Ya Rosulallah, tinatul khabal hoddé ki hoó zai? To buzón niki ze? To maze Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, قال: عرق أهل النار أو عصارة أهل النار. Iba Sahih Muslimor hadis. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, tinatul khabal hoddé, ó jahannami ólore jahannamot diyore baade, eda baade oinor maze fuitte fuitte gattú ros kosol lou fuisol zori zoriyore muror maze zoma no óibo, teror gadar dóilla añça añça. No buzó niki? E dase jahannami ólor fura furiyore talar maze ói fuis tuis lou to hodún zoma óibo de, talar maze gadar dóilla telor. E hín aniyore bole nicakur, nicar adot banaiye de tarare hábaibo. Ek mani. Othoba, أو عرق أهل النار. Jahannami ólor zolte zolte ere gorom maze gam niribo de, gamor dóijjar maze. E gam ól loiyore jahannami ólor gam hábai dibo ya. Ó musolman morot fuattú maiyafua, duniyar maze gairot kiyá nai añárattú hún, e zuban yián, e ze zubane añára nica fani hái farir, harami jinis hái farir, mica hotá hoi farir, naki no ze, yián hon zuban sinno nai niki? Mar feçor bútore tákite Allah Rabbul Alamine, Allah keéngorí izzot goijjé dé, leza goijjé dé zuban yíanoré. Emmar bondar zuban yíane duniyar maze zoar bade mui Allar nam dóribo, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. E zubanottú mar nafaikka háizor kun kene fuaibáre hábaim buli hoó, nafakkun galot kene boraim buli hoó, nagittú faijjiyóre feçor bútor mar háizor kun hábaiye dé Allar zat pake, galottú no hábai, nagottú hábaiye, galore leza gorí fak raikké dé no ne. Er fak zuban yíanore mor muhtaram buzurg dustó, aijja duniyar maze fecaf fahana dóilla hodún na zai, nafaikka jinis, corab hodún fecaf zen nafak, corab o hen nafak. Hotá gán buijjó né de, endilla hodún nafaikka jinis, ze galore Allah uddé izzot goríyore fak raikké, mar háizor kun gal baino diyore, nagittún faik diyore salaiye, hen hodún nafaikka jinis. Musolmane Allar nam dóre dé zuban yíanor maze nafaikka jinis di, nizor zuban yíanore keéngorí nafak gorí fari raká zai. Allah añáráre gairotor buzá buzíbolla toufik nosib formok. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, aró formadde Hozrot Abdullah ibne Umar rodiyallahu taala anhumar rewayot, Allar nobi jonabe Rosule Mokbul sallallahu alaihi wasallam formaiyé dé, ó musolmanor morot de maiyafua, tin kisimor maincólla bóle Allah Rabbul Alamine jonnotore haram gorí diyé, jonnot haram gorí diyé. ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Tin kisimor maincólla ki haram? Ere ek lombor maze mudminul khamri, nisar adot banai de maincólla, Allar nobi formadde jonnot haram. Zodi toba no gore dóile, ki no gore dóile haram de. Toba gori felaile bas, alhamdulillah, Allah de beci rahman. Beci dorza kula, zetodin mor muhtaram dustó banda toba no gore, todin Allah, toba gori felaile Allah toba kobul goribolla teyar asé. Hotá buijjó né hotá de? Ere mor muhtaram buzurg dustó, ane, ek lombor maze nisar adot banai de manúc, dui lombor maze baf mar loiyore naformani gore de juwan fuain ól, baf mar naforman fuain ólolla jonnot haram. Dui lombor maze jonnot halla haram de ze. Baf mar naforman olla, baf mar loi biyadobi naformani gore ya fuain ól. Ibá hon baf ma tui no sinos niki? Ze baf mar muúntu dor gorí no daribolla, dor gorí no matibolla Allah Kuranot mana gorí diyé. Hé baf mar loi biyadobi gorí ya juwan fuain ól, hé baf mar loi biyadobi gorí ya maiyafuain ól, morot fuain ól. Ítaralla bóle Allar zate pake jonnot haram goijjé zodi razi no goró dóile. Átot dóri fot dóri razi gorí no fare ze? Hoó na? Husuri ódi no fán no táke maincóttun. Naki no ze? Hór maze sába no óibo, gat dile? No matuwa. Sába ka óiye, ngoi dure fora óibo naki sabun di dui diya foribo? Sabun di duile mottor abar foriskar. Allar bonda duniyat aibi guná bazibo. Guná baijje buli rai di no faribi, toratori sabun loi dui fela biyani toba goribi. Toba goille Allar zate pake agor guná maf gori dit fare. Fare naki no fare? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, tin lombor maze, والديوث الذي يقر في أهله الخبث. Doyus ólolla jonnot haram. Doyus hare hoó? Ó musolmanor morot de maiyafua, beça uwá bidec giyé goi, nizor beçi uwá decót rai diyé, mor muhtaram buzurg dustó. Endilla házar házar nai? Endilla de asé, fuzi fuz morot fuainnún de asé, bidec di beçaiyé, zer fuainnún de asé, ere rai diyé. Ana ki no ze? Endilla otoba no gileyó bidecot, nizor góror maze beçi asé, nizor ziyain asé, nizor boinain asé. Ítara oinno alga beçaindor loi fuk-fak gorí, tiya foicá hamadde, hoi fari bade bafe, hoi fari bade bor baiye, hoi no fare fán gorí, mouka di táikke de óile, en nai? Bútore bútore ham soledde. E hína hoóde doyus, mor muhtaram buzurg dustó, Pegambor formadde, tin lombor maze doyus ólolla jonnot haram. Doyus hare hoó? الذي يقر في أهله الخبث. Ze doyus hoóde ó morot fuaindore, ze morot fuaye nizor bibir babote, nizor boinaindor babote, nizor egana guccí miyala fuaindor babote, alga furuc fuaindor loi zena soledde, gunar ham soledde, e hotá hoi fari bade yó hoi no fare fán gorí normir borto lagai di rai táke, hínore hoóde doyus. E doyus morot fuain hínolla yó Allar Pegambore hoóde jonnot haram. Hotá buzót aiccé né ze? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, ad asé ki no hoó, híndilla de asé arekkán kissá, kissá ekkán fúniba né? Kissá hoilé ekká hotá beci yad táke de no? No fúniba? Tóile mor muhtaram buzurg dustó, kitabor maze ekkán gótona lekédde, kissá lekédde, أما سمعت قصة برصيصة. Ya, hoóde Borsisar kissá no fúnos né? Hoóde Borsisa hoóde íba uggwá هو عابد, íba uggwá boro abed, Allar woli. Hotá buijjó né hotá no ze? Íba de asé ki no hoó, عبد الله تعالى 60 سنة لم يعص الله تعالى فيها طرفة عين. 60 bosór Allar gulami goijjé bóle de. Borfisa hoódde buzurg óiye ho bosór Allar gulami goijjé de? No mato wa? 60 bosór. Engori ebadot goijjé, 60 bosóror bútore sokor bail fata fira dehe, toón uddá Allar guná ham no goré honodin. Sokor bail fata fira hoto no sino ze? Sino né? Hé toón uddá Allar ki no goré báiye? Naformani guná no goré. Héndilla uggwá boro buzurg manúic, Boni Israilor abed, boro sisa, ibá ede firhána ekkán bañdí, añára, añára hoóde no sino? No mato wa? Añára hoóde, bicibbar din zaiyóre ebadot goríbolla, zikir goríbolla, illallah, mabi holki, gairulla mare de. Buzó né ki? Toi mor muhtaram buzurg, héndilla añára bañdí aró. Mane, e borsi saiye héçe ebadot goré, manúic zon de asé héçe bait di gili de bait gorá, ebadot gorá, en ten gorí gorí roiyé. Cóitan Iblis, íte de boro ducmon, ہے شیطان دشمن اولاد آدم، دکھاتا ہے وہی راہ جہنم۔ Cóitane bála maincór, bála ham maincór de asé kina punzen dahái, bála hamor punzen dahái re maincóre burai gorá. Saiba né? Cóitane bálair punzen dahái burai gorá de. Hozrot Amir Muawiya rodiyallahu taala anhu eddin na bóle tahajjudor nomaz foribolla tam no fa. Hone tam no fa de ze? Hozrot Amir Muawiya rodiyallahu taala anhu, ibá huzuror sahabi, eddin na de asé fuañitta tahajjudor nomaz foribolla bóliyore tam no fa, amar muhtaram buzurg dosto. Ki foribolla tam no fa de ze? Tahajjudor nomaz ibá sunnot hísabe, hono wajib no, foroz no. Tahajjudor nomaz foribolla ki no fa ze? Tam no fa. Ar zettór maze tahajjudor nomaz foribolla tam no fa fuañitta, fozoror nomaz fori baade mosollar maze boi Allar dorbaror maze zar zar hañder, "Ó Allah, aijja de asé kina mor hayator maze nobir sunnot kene torok ói gil goi, tahajjudor nomaz kene fori no faillám." Hé, ó ki fori no fare de ze? Foroz nomaz no, tahajjudor nomaz fori no fare de, nobir sunnot ada gori no fare de. Yián foriya fozoror baade hañdte, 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 hañdte ekko hañdar maze bóle Allar zate pake Hozrote Amir Muawiyare tahajjudor nomaz foitto bóliyore zedún suwab faito, wa foitto uri aró suwab hodún no faito? Yíattún aró beci suwab, ó no foriyore hañdte de yíanor maze Allah ibár amolnamar maze leki di félaiye. Cóitanne hoó de ki goillum, ki óil de? Sulsula sulsula gúmiyar ailum, fuañitta de asé ebadot goríbolla uitto no dilum, ekkuare no uçé de asá, fozoror baade hañdiyare, edún suwab kene loi felailo, tahajjud foitto buli de edún no faito, itare hailla loti sore sore dhahai di tahajjud forat dile goi. Ken no hoile de suwab forat tore ki gorí loi fele? Bec gorí loi fele. Hotá buzón no hozan asé? Tarfor din fuañitta baade, 3:30 baade, 3 baade giyé cóitanne. Ar zaiyore engori engori dhahai der, "Ó Amir sáb, Amir sáb, Amir Muawiya." Ade uçó, uçó, fuañitta óiye, kurar bak der. Ama, añár kamarar bútore ere ibá añáre dhahai taisi diba honnúa aijja? Hontú gorí loiba honnúa, hon suraiya? Dóijjo bóle asé, dóijjo bóle asé, dóijjo bóle. Imani takot loi hoi faijje de. Ibá honnúa ze? Tui ere kitta aiccá? Ade mottú gotá hailla loi tui onolla fettu loi de. Hoile tui kiyólla fettu loi de? Hode one gotá hailla tahajjudor nomaz fori no fari binna hañdde de perecan óiye de. Hote perecan óiye besara hoi. Aijja yó mone hoór tahajjudolla tam no faiba buli ore perecan óiba buli binna. Sore sore gúmottu dhahai zaiyum de tahajjudor nomaz foribolla. Hotá buijjó né, hotá no ze? Ó, mare cóitan, ite bout dóra. Cóitanore bout diyé de duniyar maze manúic asé né? Uggwá asé bóle cóitanore bout diyé de, ekzone hoódde bóle. Hoódde, "Ó bái, tui cóitan holla hoódde?" Hoódde, "Añáre ekkána hamman cíka asé na ya?" Ki? Hoódde, "Keén goille tor dile añí cóitan ói faijjum de." Hoódde, "Illa hotá de bóle, mui ki buzám no gore ya?" Hoódde, "Mottú Abdullah dekka, mui ki bonibolla? Cóitan bonibolla, tor fati bonibolla." Hoódde, "Abdullah dekka, keén goille cóitan ói fare de hoó sai?" Hoódde, "Beci ham no, cúdu diyan ham goró de. Ekkán óilde hoódde nuwasor maze susti gora foribo né. Dui lombor maze atali fatali song gora foribo, iyar de no, iyar de song Allah billah, eke Allah billah, eke maron. E diyan ham zodi gori faro, tui aile ar hono forok nai." Ite hoódde, Allah billah gori hoódde, ar zindigi maze soro no goijjum, zindigi maze nuwasor maze gali no goijjum. Ó mare, more bout dile, manúic to honi kena, mui eke manúic bout dile, more ke bout dile, mor dul bonibo hoile mor bedor hotá loi ekkuare zindigi loi toba gori felai dibo. Hotá buijjó né, hotá buijjó? Hozrot Amir Muawiya radiyallahu taala anhu, cóitanore dóijje de dórar maze eri no der. Ya, Allar zate pake Kuran Córif maze formaiye, "إن الشيطان عدو لكم فاتخذوه عدوا." Ó insan ól, musolman ól, cóitan tuáñrar ducmon, saiyó, dustó buziba, cóitanore bondú no buijjó, ducmon buijjó. Allah hoiyé de tore ducmon buzibálla, tui ebbar Allah bondutto goijjé, aijjó hoódde, bálai goijjé, aijjó hoódde, misá hotá no haçibo. Hoile hoó, noile tore bañdí hailla binda maincé deké bang gorim, beizzot gorim. No buzón niki ze? Seddin zette ari no farer, akerottú mojburi re hoódde. Hoódde, ói, gotá hailla tahajjud or nomaz no foró de hañsá. One de asé mor muhtaram buzurgo dustó, binna fozorot ze hañdá haindó, ekku hañdar mazé hoddinor tahajjud or sóab loi felaiyó de tolla, mottú gom no lagi. Hom az hom ek dinor tahajjud or sóab táibolla, bec faiyé dinottú marum goríbolla tahajjud fora dito aiccóm de. Te tahajjud foittó dahái donnán bála ham né bura ham? Te cóitanor bála ham or mazé bútore ki táibo? Burai táibo ite. Ite hámaha burai sára hono ham no gorí. Hotá buzón né hotá no ze? E háiye mor muhtaram buzurgo dustó, borsi da hoódde buzurgo sáb, híbare re cóitanne uggwá maincór sonna dóriyóre. Ane ze, bála maincór cégar dari dari cúndor gorí de asé, gom maincór dil goríyóre giyé ebadot kánat. Zaiyóre duar baijjar. Hoódde ibá hon? Añí uggwá Allar bonda. Kiré? Hoódde onore de bait óite aiccí de. One beci buzurgo manúic, ekka more waz goríbolla, bait goráibolla, hedayet goríbolla. Hé? Ibá de yián saá de wa. Aiyé, aiyé, babe, aiyé, ongo cúndor gorí. Ibáre dhakot raikké, waz nosiyotor hotá ibáre sobok tobok diyé. Eha borsi saiyé de, ze dhakot ebadot gorér, cóitanne ar dhakot ebadot gorér. Ite de cóitan dogan no ziner. Cóitanore Allah fawar diyé, sega bodolibolla, surot bodolibolla, funze bodolibolla. Mone hoile age no hoito, hoódde dhalai do farani mar hoódde geda asé kina hok, geda asé kuri kura uggwá théngor mazé de asé berai dóre de. Loppai de ne, boli mucór larai dóre de. Age zobanar mazé inda geda geda asé, ebadi mazé loppai de no hoito ze. Hoó na, in ki ókkol? Cóitan ókkol, jinnat ókkol. Inda bolla in Allah ye tarare ki diye? Fawar diye. Insán sonna dóri ói aiyóre mor muhtaram buzurgo dustó. Ebadot gorér de bóle, eén gora gorér, eén gora gorér, eén gora gorér. Raite dine 24 gónta gúm no za, bát o no há, faní o no há, fecáb o no goré, fakána o no goré, 24 gónta ebadot. Borsi za hoódde, "Ammá re, ibá enkén abe?" Hailla binor, hailla binor fua. Ibá siyam ekkán tabbe ongo duwa, ustad to ana de sarit bari giyé goi. Ana ite hailla binor bai diye, ken hobe? Tóile mor muhtaram buzurgo dustó, tin dinor bútore añáre dase kina barai giyé goi, mor muhtaram buzurgo dustó. Hotá buzón na hotá no ze? Ite dase añáttu bát há fore, faní há fore, fecáb fana gora fore, gúmo za fore, itattú kessú gora no fore, ite ebadotor mazé añáre hona ena gel goi. Hoóde uçe tui engori kene bát gori faros ki? Cóitanne hoódde bóle, "Ó bái, mor inda asé, beci asé, dukkór ebadot ki hoó faron né? Mui ek hotá beci bor dhorálla Allar naformani goijjóm, ze naformani zoriya Allah more jahannamot zalibo hoiyé." Ki hoiyé ze? E jahannamot zalibo hoiyé de endilla ek hotá bura amol goijjóm de, mor muhtaram buzurgo dustó. E bura yián monot uçíle, mottú Allaye more jahannamot dibo de yiánor dore, bát faní háni no aiyé, fecáb fana gorani no aiyé, ene gúm zani yó no aiyé de mottú guná goijjóm de yiánor dor. No buzó niki ze? E cóitanne bála maincór sonna dóri borsi zare giyé de kiyólla. Cóitanne borsi zare de 60 bosór foijjonto Allar sókor bail fata fira de, tor foijjonto Allar naformani no goré wa. No buzó niki? Ibar ebadot sai aró Allar forista ókkole beggúne bóle taajjub gorér de hondilla. E borsi zaiye engori kene ebadot gorí fare, engori kene ebadot gorí fare, engori forista ókkole taajjub gorér. Allaye fúniyóre forista ókkolore hoódde hondilla, "Ó mor forista ókkol ya, e borsi zaiye beci gorí ebadot gorér de, yiánor mazé taajjub no óiyo, taajjub no óiyo. E borsi za mui Allar elomor mazé asé de, mui zanom de, akerot tui te beiman óiyore moribo, cirik guná gorí moribo." Borsi za kengori moribo? Forista ókkole hoódde, "Kiyá cirik guná kiyólla goittó?" Hoódde, "Itará dase cóitane bot dibo, cecóttu nica háiyore cirik goribo." Yián ela, ó, asmanor mazé forista loi Allah loi hoódde, forista, forista hoódde hotá iín. Ere asmanor mazé dhake dhake hodún tir mare de, deikké tara hodúnore lamba goríyore wa. Iín hare mare de? E cóitanore mare de. Kiyá mare de? Forista loi hoóde hotá iín fúinto zade sur goríyore wa. Héçe mare de ya. E hotá yián iín to fúniyore mor muhtaram buzurgo dustó, fúniyore, ítara ekzon ore ekzon fíçe fíçe tak, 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 meçittún fíçe asmanot baze goi. Ze fúinne te toratori yar tolo gora hoó, yar tolo gora hoó, yar tolo gora hoó, u tir marar mazé osse mori zaile oi zominor mazé hotá aní no fari bolibo. No buzó niki ze? Ítara ekzonore ekzone hoiyore sida sitti zagoi, ere hodún mori zagoi, tái tái hotá meçit no aiye, ere hotá ola ere mori zagoi. No buzó niki ze? Tái tái hodún more, hotá ar ekzonore hoi berai di zabe, hotá kan zominot ai zai fare. Ei yián asán ói buzó hotá, Allah hoiyé de hotá. Yián laiyóre de goníkkare hoibó, goníkkaye gonar mazé yián hoilé hámaha hañsó óibo wa. Ó mare hoódde bodo hoódde hoi fare. Ekkán asá loi, e cóttan misá miyadi te ekkuare bor boiddo. Keén hoóde? Toi mor muhtaram buzurgor dustó, e héntu fúinne de, bor fisá de asé, Allar enamot zana asé de, Allah Rabbul Alamin ttu mor muhtaram buzurgor dustó. Céc kale de asé zaiyaró, híte de asé beiman ó cirik guná goríyore moribo. Hotá buijjó né de? E yián zani fúniyore baade giyé de ze baite tiye gumra goríbolla. Hoóde añí beci dhoóñr guná goijjí de, añáttu guná yián monot uçí de, hétolla bát faní háni no óiye de gorí bát gorí gorí. Toi bor fisá ye hoódde bóle mottú yó tottúl gorí ebadot goitté mone hoór keén goillé farim de. Hotá buijjó né zane? Tottú yó hoóde eilla bodda guná ekkán gorá foribó. Hoóde bodda guná ki? Hoóde uggúa manúic háçi ago foribó. Manúic uggúa kotol gorón. Ela uggúa maincóre kotol gorón man hítar thíkana jahannam, Allah hoódde Kuran Córif or mazé. Ó bazi, bec gorí ebadot goríbolla manúic uggúare kúni gorón nan. No farim añí. Hé tor bodda ham. Ín no faribó de hoi fare. Allah ibá yián goríbo no hoór wa. Na goittú uggúa ene lain gúrar duwa. Hoóde manúic háçi no faille, akká yar tore sóñsa gorí faribi né? Hoóde ki? Hoóde uggúa beçi loi zena gorá foribó. Hoóde yián no farim, mottú himmot no dóre. Tor goi ebadot hom óile ók ni. Hé tor guná goríyore bec gorí ebadot goríbolla mottú ki nai? Dorkar nai. No faribi? Hoóde ekká cóñço guná gorí faribi né? Allah Kuran hádisor maze háram goijjé de jinis. Hoóde ki? Cúdu ek piyala nica hái faribi né? Hoóde yián to himmote dóre ya. Kiya? Yián háite, ek piyala nica háite 1 minit to laibo né? Thík dóri háile kút gorí adha minit, 2 sekendor modde hái félai no faribo? Oinno zone dekíbo né? Hoó na. Tóile no dekíbo, hoóiyo no faribo, cómoiyo ber no laibo, foicá hom hóros óibo, mogor Allar naformani óibo, guná ói zaibo. Toi yián monot uçí de, añí ebadot beci gorí gorí faijjum. Hoóde ami yián háitte yar. Hoóde hoçé faiyum? Hoóde asé, añí dahái diyum. Duan ekkán asé, maiyafua uggúa endilla bece de, fala zagar maze. Ga ga zai sur gorí. Ite bála manúic ówa, córom lager nicár duanot zaite. Toóu keén keén gorí giyé, ebadotolla asíl ói giyé de, besara. Zaira bazi bece diba mela fua. Bára piyala furai loiyóre háiye mottor. Atikka háde maincé keén gorí no fare, bordac gorí no fare. Hotá buijjó né, hotá no ze? Hámica háde maincé ek botol guñça háile dóde óde, e maincé toré cúndor gorí hári zane. Naki no ze? Ebbe fakka hotá batta tuttele cúni no fare, gorí zali fare. Ó galottú bacai diyam baade, de dure dure táibo, hotá hoibe sot, ke gal bacai buli. Ebbe óde, óde dostur modde aró ka adob lehaz beci gorí ki. Iya. Tóile mor muhtaram buzurgor dustó, héngori ek piyala háiye mottor tattú ódor bare nica zetto made giyé goi. Mela fua zibaye becer, ibar uore ela mon hóraf óiye, ibar loi burai goitto mone óiye, burai goitto mone óiye ar dagottú bole norinno mikká fua uggúa tiyariye, ze fuaye, ar duniyar maze beçain kitto banaiye, beçiyain kitto banaiye, e hotá forok gorí buzi fare de, demak ettor óiye de, baki óiye de. No buzó? Híndilla uggúa fua, íte asé dagottú asé de tolla, e mela fuar loi burai goitté, íte dekíbo, hoi dibo de tolla, age toratori suri ekkán loi, fua uare suri mari mari félaiye. Tar bade maiyafuar loi burai goitté. Burai gorí aijjó uiththá, buraittú no uiththé, góror girós ai foiccé. Maiyafuar fainjang aiccé. Hotá buijjó né, zano ze? Hé duror lot fai, ekka ekka maribo naki beci maribo? Diya cúru. Dite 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 bari foran zar zar. Maincé hoó de, "Ya, luse murke. Beci hotara hát bosór maribo tore, ziyól foran tai de gosai doi ore." No buzó? E tor marar maze mora zodi gosai dile, uzan tore maribo ziyól. Naki no ze? Ita bazi forane forane hono bote sesai mesai. Ene gosai diyore badi, foran tai de gosai di fai jerat. E hádase iballa keisi di tinnan. Keis hoán? Ek to kúni ekkán goijjé, Islami dórmo mutabek, nica háiye, baade asé zena goijjé, keis hoán e dara? Foila cúrur maze mor muhtaram buzurg dustó, Islami dórmor maze nica háiye de yíanor zodi fothok óiye de óile, ek to maze sorasori mozini tare 80 dura mara za. Ho dura? Óile 80 bari maze. Kiyót tai? Sarabot tai. Yar baade ela zena goijjé de yíanot tai ere abiyata morotfuain de miyalafuain de zena goille 100 bari mara za. Biyata morotfuain de biyata miyalafuain de zena goille morotfuare sere dhakottu tiyai fattór mari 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 fela za. Miyalafua óile sina dóri meçi bútore gari fela, lori no fare fán gorí. Óur mikká sina óite holla matá yíanor maze sere dhakottu fattór mari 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 fela za. Ín Kurani kanun ze. Ita borfisa abiyata asíl de hísabe, itare nica hánat tai 80 bari mari baade, ó maiyafuar loi zena goijjé de yíanot taire 100 bari maijjé. No buzó ze? Eka fua uggúa kúni goijjíl de, yían tai no zagói. Yíanot taire mor muhtaram buzurg dustó ela taró mari felaibólla kúni tai, tare sulir maze tuille. Hoçé tuille ze? Sulit tuille de, ettór maze Ó cóitan zibáye ham yián dahá diyé, uá nicá háibolla, borali goríbolla. Ita bazi ar dhakottu bodda, tara suguri boni. Ete dase hanor mazé ful tul, en ten saf saga loi. Ar dhakottu aiccé borot asé kina, ete san tan in tin diye, tara mara di aiccé. Hóde kira, tui kiyá ere? Hóde illa toi no lamibi niki? Hóde ken no lamibi? Hóde yián añár hotá loi sorer de, hukumot in añár átot. No buzón niki? Hawar bilok uá ki dóro na noile? No buzó uá? In añí zen hoi en de siyanor mazé, te lamibi ne? Lamiyum. Te ken goille lami farim de? Hóde kessú gorá no foribo, añí zen hoi en, añí pressure mari diyum, añí entu mecca mari diyum, tore kessú no goríbolla, tara suguri re. Ki? Hóde ere ottu tai añár uggwá soida gorá foribo. Uite lamiba foran loi ki óibo? Hóde oi soida óile soida, soida de hóde kual beri bada gore. Hóde na, dul gora no foribo, engori maille óibo. Allah isara gori dilo. Isara gori soitanore soida goijje mottor. Sel mari he tunot beimanir halot duniyat hótom gori diya. Te amar muhtaram buzurg dosto, etolla Pegambor Huda sallallahu alaihi wasallam formadde, قال النبي صلى الله عليه وسلم: الخمر جماع الإثم. Nicá, ibá cúdu ekkán guná no, ottorkán burai ere bútore golaiya asé. Nicá háile zena goitte no bafe, nicá háile foraire galali goitte no bafe, nicá háile lendo óite no bafe, nicá háile kúni goitte no bafe, suri goitte no bafe, beggún gora za de tolla, beci boro guná de tolla. Allar Pegambore bec gunáre joma gorinna guná de tolla. Yiánore nafak hámaha basibolla imandarore Allar Kuranor maze order gorer. Allah Rabbul Alamine